Rwan ta blant, dwi'n tybio bod chi wedi blino heddiw ar ôl y Steddfod Gylch. Ddoi ydych chi'n Steddfod Gylch? Gwsach chi lwyddiant? Da iawn. Chi'n mynd y Steddfod sir wedyn? O, da iawn, ffordio'r rhiadau. Fath o'ch chi wedi blino, mae gen y waith i chi. Ia? Mae gen i rhywbeth yn y bag fan hyn. A dwi'n wedi siarad am rhywun yn y Beibl, a dwi am i chi geisio dyfalu am bwy dwi'n siarad. Ond dwi'n mynd i fod yn cliwio chi. Okay? Cymeriad yn y Beibl. A y cliw gyntaf, mae o'n ddi. Mae yna lot o ddynnu yn y Beibl. Os unrhyw un y syniad am bwy dwi'n mynd i sôn. Nid yw'n cael rhaid yn syth. Unrhyw un y syniad. Dyn sydd yn y Beibl. Ne. Okay? Ail dwi. Eisiau bocs o. Ie. Wel, wi yn ymarfer corff, ydw. Fi'n gallu gweld wrth edrych yna bod fi'n ymarfer corff yn gyswllt. Pa gymeriad yn y Beibl oedd yn gryf iawn? Rwy'n yn gwybod. Mae'r gynulleidfa yn sibrwd yr ateb. Chwarae teg y gynulleidfa, maen nhw'n gwybod eu hyd-destun yn trwydda. Ie, Samson. Samson, dwi eisiau sôn rhywbeth am Samson bore yma. Oherwydd, mae Samson, mi oedd yn ddyn cryf iawn, oedd yn wallt hir, oedd yn un o'r Nazaread, oedd yn byth yn torri wallt. Oedd yn wallt hir dyfo, ac oedd yn hynod y gryf. Oedd yn gallu cario llawer mwy na hyn. Ond yn anffodus, doedd Samson ddim wastad yn ddyn da iawn. Doedd o ddim yn gwrando ar gyngor ei gilydd. Doedd o ddim yn gwrando ar beth oedd mam a dad yn dweud wrth hynny. Nawr, dwi'n siŵr bod plant y Crwys yn wahanol iawn i Samson. Ie, ni falle yn edrych yn amheus. Dwi'n siŵr eich bod chi yn gwrando ar eich mam a dad. Oherwydd mae mam a dad yn gwybod beth sy'n iawn. Bob. Oedd Samson eisiau priodi rhywun oedd ddim yn rhan o'i cylch cydnabod nhw. Oedd Samson wedi sortio mewn cariad gyda brifo Philistiaid. Nawr, doedd y Nazareaid a'r Philistiaid ddim yn dod yn rhan nhw. Oedd nhw'n elynio. Ac oedd mam a dad yn dal paid a brodi rhywun o Philistiaid. Ond oedd Samson ddim wedi gwrando. Oedd ddim wedi gwrando ar ei fam. Ac ar y ffordd i gwrdd â'i gariad, dyma fe'n gweld llew ar y ffordd. Llew anfer. Nawr, beth fysa chi'n neud, pe bai chi'n cerdded allan o'r capel nawr ac yn gweld llew ar heol Richard? Beth fyddwch chi'n neud? Ie. Sgrechian. Falle, ie, byddwn yn helpu llawer, falle. Ond sgrechian, yn cael ei byddu sgrechian hefyd. Beth arall byddwch chi'n gwneud? Ie. Rhedeg i ffwrdd? Ie. Sgrechian a rhedeg i ffwrdd. Ond nid dyna beth o Samson. Oherwydd o Samson yn gryf, nath Samson ddal y llew gyda'i hwnnw a'i ladd o. Ffeilon iawn. A chi'n beth? Mae ffydd o'r llew gafodd ei ladd i'w weld yn pob siop ar hyn o bryd. Oherwydd ar y newyddion wythnos hon, nes i glywed bod chi'n dod yn syrff o dan. Felys iawn. Ar bob tyn o syrff, mae yna lun o'r lle roedd Samson wedi ei ladd. Ond mae'r cwmni Lyles wedi penderfynu ar ôl dros 100 o flynyddoedd, maen nhw'n mynd i newid y logo. Maen nhw'n mynd i newid o nawr i lew o'r gwenu ac un gwenu wrth ei ben. Felly, oedd ni fel, pan glywys i yna, mae rhaid ni dweud o Plant y Crwys i brynu Lyles sydd cyn iddyn nhw'n newid y logo. Oherwydd, dyma'r unig lun o'r Beibl dwi'n meddwl sydd i'w weld yn bob archfarchnad heddiw. Felly, bod chi'n mynd i'r ysgol Siri ymarfer bonna, dwi wedi prynu chydig o grempogau i chi. Mae'r grempogau neu wedyn o gogledd, ond ydych chi dweud hancos neu ffroes neu rhywbeth fel yna chi. Crempog, a falle, os ydych chi'n dweud eich llinellau dda,
wrth baratoi ar gyfer gwasanaeth wythnos nesaf, falle bydd yr cyfrawn chi yn rhoi ychydig o syrp samso ar ddechrau'n hogau. A mae'n rhaid i wneud eich waith o'i gyntaf. Iawn, felly mae adael hyn fan hyn, a tro nesaf chi'n edrych yn y siop, edrychwch allan am y lid o'r llew. Ac wrth edrych yn y llew, cofiwch mae'n bwysig wrando am yma. Iawn, byddwch yn llifydd. Diolch am wrando, a pob dymuniad da ydych chi baratoi ar gyfer eich gwasanaeth sŵs. Diolch yn fawr i chi. Dwi'n i ganu emyn rwan? Sori, mi yn newid y drefn, mae'n ddrwg emyn. Dwi'n i ganu emyn wrth i chi fynd allan, sef 220 a phedwar. 220 a phedwar. Fel rhydd a wredd am ddyfrwy, felly oedd y enau i yn dyheu am fod yn agos. Mwyn profi wrth gwmni ti. Ac yn y blaen, 220 a phedwar. Hoffwn rannu dau orllewniad y bore yma. A'r gyntaf'n dod o broffwydoliaeth Eseia, y bennod gyntaf, adnod 10 hyd at y 15fed. A na i ddarllen Eseia o'r Beibl.net. Gwrandwch ar neges yr arglwydd arweinwyr Sodom. Gwrandwch ar beth mae Duw yn ei ddysgu i chi, bobl Gomora. Beth ydy pwynt eich holl aberthau chi, medda'r arglwydd. Dwi wedi cael llon bol o hyrddod yn offrymu i'w llosgi, o fraster anifeiliaid a gwaed teirw. Dwi ddim eisiau'ch ŵyn a'ch bychod geifr chi. Dych chi'n ymddangos o'n blaen ni, ond pwy o fynyddech chi ddod i stompio drwy'r deml?
Stopiwch ddod a'ch offrymau di-ystyr, mae'r arogl darth yn troi arna i. Dych chi'n dathlu gwyl y lleiad newydd a'r sabothau ac yn cynnal cyfarfodydd eraill, ond allai ddim diodde'r drygioni sy'n mynd gyda'ch dathliadau crefyddol chi. Dwi casau'r lleiadau newydd a'ch gwyliau eraill chi. Maen nhw'n faich arna i. Allai moi diodde nhw. Pan byddwch chi'n codi'ch dwylo i weddio, byddai'n edrych i ffwrdd. Gallwch chi weddio faint fynnwch chi, ond byddai ddim yn gwrando. Mae gwaed ar eich dwylo chi. Ac wedyn, i'r efengil yn ôl Luc hoffwn i'n droi ar gyfer yr ail ddarlleniad. Darlleniad llawer fwy cyfarwydd, ac felly mae'n anodd i fi darllen cyfarwydd o Beibl.net. Luc pennod 15 adnodau 11 i'r waelod y bennod. Ac medda'r Iesu, yr oedd dyn a chanddo 2 fab. Dywedodd yr ieuengaf ohonynt wrth ei dad, fy nhad, dyroim yr gyfran wrth y stad sydd i ddod i mi. A rhonodd yntau ei eiddo rhyngddynt. Ychydig ddyddiau yn ddiweddarach wedi newid y cwbl am arian ymfudodd y mab i ieuengaf i wlad bell. Ac yno, gwastraffodd ei eiddo ar dduw yn afradlon. Pan oedd wedi gwario'r cyfan, daeth newyn enbyd ar y wlad honno, a dechreuodd yntau fod mewn eisiau. Aeth yn weithiwr cyflog i un o ddinasyddion y wlad, ac anfonodd hwnnw ef i'w gaeau o falem y moch. Buasai'n falch o wneud pryd o plisg y moch, o'r plisg yr oedd y moch yn ei bwyta, ond nid oedd neb yn cynnig dim iddo. Yna daeth ato ei hun, a dweud, faint o weision cyflog sydd gan fy nhad? A phob un ohonynt yn cael mwy na digon o fara, a minnau yma yn marw o newyn. Fe godaf. Ac fe af at fy nhad a dweud wrtho, fy nhad pechais yn erbyn y nef ac yn dy erbyn di, nid wyf mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab i ti. Cymer fi felly fel un o weision cyflog. Yna, cododd a mynd at ei dad. A pan oedd eto ymhell i ffwrdd, gwelodd ei dad ef. Tosturiodd wrtho, rhedodd ato a rhoes ei freichiau am ei oddfa i gusanu, ac meddai ei fab wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn y nef ac yn dy erbyn di, nid wyf mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab i ti. Ond meddai ei dad wrth ei weision, brysiwch, dewch ar gwisg allan yr orau a'i gosod amdano. Rhowch fodrwy ar ei ddys a sandalau am ei draed. Dewch ar llo sydd wedi ei besgu a lladdwch ef. Gadewch yn ei wledda a llawenhau, oherwydd yr oedd hwn, fy mab, wedi marw. A daeth yn fyw eto. Roedd ar goll a chafwyd hyd iddo. Yna dechreuasant wledda yn llawen. Roedd ei fab hynaf yn y caeau. Pan nesaodd at y tŷ ar ei ffordd adref, clywodd sŵn cerddoriaeth a dawnsio. Galwodd un o'r gwesteion ato a gofyn, beth oedd ystyr hyn? Dy frawd sydd wedi dychwelyd, meddai ef wrtho. Ac am iddo ei gael yn ôl yn holliach, a mae dy dad wedi lladd y llo oedd wedi ei besgu. Digiodd ef, a gwrthod mynd i mewn. Roedd ei dad allan a'i gymell yn dair mewn i'r tŷ, ond atebodd ef, yr holl flynyddoedd hyn bym yn was bach i ti. Heb anifeddhau erioed i ddorchymyn. Ni roddais erioed i mi gymaint a mynd gafr i mi gael gwledda gyda'n cyfeillion. Ond pan ddychwelodd hwn, dy fab sydd wedi difad y eiddo gyda ffiteiniaid, lleddais iddo ef y llo oedd wedi ei besgu. Fy mhlentyn, medda'r tad wrtho, rwy ti bob amser gyda mi.
Ac mae'r cwbl sydd gennyf yn eiddo i ti, yr oedd yn rhaid i gwledda a llawenhau, oherwydd yr oedd hwn, dy frawd, wedi marw, a daeth yn dduw. Yr oedd ar goll, a chafwyd hyd iddo. A gorffwysau'r bendith Duw, ar y darllen a'r deall, o'i air. Gwyn ni droi at Dduw mewn gweddi, cydweddio. Yn y dwys ddistawrwydd dywed air ddyniw. Tored dy leferydd sanctaidd ar ein clyw. Ac yn y neiriadau yma o dawelwch, i ni'n diolch am y cyfle sydd wedi dod ger ein bron i droi atat mewn gweddi. I blygu pen, i gau ein llygaid i'r hyn a welwn, mwyn canolbwyntio'n llwyr arna ti. Be bynnag y mae 2 neu 3 wedi ymgynnull, yno rwyt yn y canol, ac wrth i ni ymgasglu fel aelodau o'th eglwys y bore yma. I ni'n diolch am yr addewid hwnnw dy fod yma. Yn arwain ein meddyliau, yn gwrando ar ein cri. Nesau at Dduw sy'n dda i ni. I ni'n cyflwyno ein hunain i ti, gan gydnabod ein gwendidau a'n ffeileddau. Wrth i ni wrando ar hanesion o'r Beibl y bore yma, a clywed am y ffordd oedd pobl yn ceisio dy addoli di drwy aberthu anifeiliaid yn hanes Eseia, ac yn sylweddoli nad dyna oedd dy ddymuniad di. Ac mae'n hawdd iawn i ni bwyntio bys at bobl fel yna, ond i ni'n gwybod digon clir mae ein ffordd ni o fyw nad yw hynny chwaith yn berffaith o bellffordd. Diolchwn am Dduw sydd yn maddau ein beiau oll. Ac am yr hyn a wnaethom yn ystod yr wythnos aedd heibio, nad oedd yn dda yn dy olwg di, i ni'n gofyn i ti faddau. I ni gofyn i ti dderbyn i'n ôl, fel y tad yn y ddameg a glywsom y bore yma, gyda'r freichiau'n agored, yn barod i'n derbyn o'r newydd. Wrth i ni gamu mewn i wythnos newydd. Grawn hynny, yn dy gwmni di. Gynfyniwn arna ti fod yn gwmni ar y daith, be bynnag fydd y daith yn arwain ni yn ystod y dyddiau nesaf yma. Helpa ni i fyw fel Cristnogion. I adlewyrchu dy gariad fel canwyd yn yr emyn gyntaf bore yma. Da dy gariad yn glir ddisgleirio yn ein bywydau ni. I ni'n parhau i weddio dros ein brodyr a'n chwiorydd. Pob yr un ohonom da rhywun sydd yn heiddi lle yn ein gweddi y bore yma. Bod yn aelod o'r teulu neu yn aelod o'r eglwys hon. Ni'n cofio am y rhai sydd yn gaeth i'w cartrefi. Neu sy'n bryn o'r iechyd i ni'n mwynhau. Bydd gyda'r unig. Bydd gyda'r rhai sydd wedi colli anwyliaid. Ond mae'r ysgrythyr yn ein hannog ni i ymestyn terfynau ein gweddi. A cyflwyno nawr y rhai falle nad ydym yn ei hadnabod o ran enw, ond ein bod yn ymwybodol o'i sefyllfa nhw. Rhai sy'n dioddef oherwydd erchyllderau rhyfel. Mewn sawl rhan o'n byd. Rhai sy'n newynu. Y rhai sydd yn ddigartref ac wedi gorfod ffoi
o'i cymunedau. Bydd gyda pob un sydd mewn eisiau heddiw. Bydd yn graig, yn gymorth, cyflwyno'n ein gweddiau o Dduw i ti. A down yn gweddiau ynghyd wrth i ni ddweud gyda'n gilydd y geiriau addysgais di'r disgyblion gynt, gan ddweud ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, either gwared ni rhag drwg, gan is eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. 42 yw rhif yr emyn nesaf a ddewiswyd ar ein cyfer ni. Sanctaidd, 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 Dduw holl alluog. Gyda gwawr y bored yr chafon fawl i ti. Sanctaidd, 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 cadarn a thrigarog. Trindod fendigaid yw ein harglwydd ni. Ac yn y blaen 42. Sanctaidd, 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 Dduw holl alluog, gyda gwawr y bore, dy'r chafon fawl i ti. Sanctaidd, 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 cadarn a thrigarog, trindod
Yn ystod gwyliau'r hanner tymor, fe eithom fel teulu i Lunden am y dydd. A wi wrth y modd yn mynd i Lunden, prysurdeb ar cyffro, mynd ar y tiwb, a gweld adeiladau ni fydd fel arfer mond yn gweld ar y teledu. A phenderfynu fynd ar ddydd Mercher, a dewis dydd Mercher yn fwriadol oherwydd ar ddydd Mercher mae cwrdd canol wythnos yn Eglwys Gymraeg canol Llundain. Ac felly oedd yn gyfle i mi fynd i weld yng nghyfaill annwyl y parch Rob Nichols sydd wy'n gwybod yn adnabyddus i'r rhan fwyaf ohonych chi, os nad pob un o'ch chi yma yn y Crwys hefyd. Tra bod y wraig yn siopa ac yn gwario'r arian, mwriadu oedd mynd i Castle Street. Ond, yn anffodus, oedd Rob hefyd wedi achub ar y cyfle i fynd ar y wyliau. Felly, o rhaid i mi feddwl am plan B. Ac fes i Eglwys St Martin in the Fields. A chan mai dydd Mercher y lludw oedd hi, o na sawl oedfa i'w ddewis. A nes i fynd am Coral Evensong. A mae rhaid i mi ddweud i mi dderbyn bendith o'r oedfa hwnnw. A'r darlleniadau yn yr oedfa, yn St Martin in the Fields, oedd y darlleniadau nes i rannu bore yma. Eseia 1 a Luc 15. Nawr, mae pawb yn gyfarwydd â hanes yma fo fradlon wy'n gwybod. Ond oedd geiriau'r proffwyd Eseia falle yn llai cyfarwydd. A'r cwestiwn oedd yn mynd trwy'n meddwl i wrth i mi fwynhau yr oedfa oedd beth yw'r cysylltiad rhwng Eseia 1 a Luc 15? Beth yw'r cysylltiad rhwng geiriau'r proffwyd am ei anfodlonrwydd o'r bobl crefyddol oedd yn aberthu anifeiliaid ond yn byw bywydau drygionus, gyda'r darlleniad am mab aeth i wario'r cyfan oedd ganddo a byw yn afradlon cyn dychwelyd at ei dad i ofyn am fyddeiant. Beth oedd y cysylltiad? Oedd o'n bygio fi. Ac wrth y madal, fel sydd mewn eglwysi, mae'r viceriad yn mynd i'r cyntedd i ddweud hwyl fawr a diolch yn fawr. Ac o'n i wedi penderfynu reit, dwi'n mynd i ofyn iddi. Y vicar. A dwi'n meddwl oedd hi'n disgwyl y fath gwestiwn. Oedd hi wedi arfer a pobl dweud, thank you for the service, thank you for the service, thank you for the service, ond dim gyda fi. Please tell me, what do you think is the connection between Isaiah and Luke 15? Tynodd anadl ddofn, tra'n ymbalfalu am ateb. Cyn dweud, God's abundant love, I should imagine. God's abundant love, I should imagine. Ateb da. Yn siŵr os oedd cariad Duw yn ymddangos yn Eseia 1 y ffordd oedd yn siarad am y rhai oedd yn aberthu anifeiliaid, ond pwy ydw i ddweud? Mor hyfryd oedd Coral Evensong, doedd dim pregaeth yn yr oedfa. A dwi yn meddwl bod oedfa heb unrhyw fath o bregaeth yn lacking, fel bod nhw'n dweud yn Saesneg. Oedd eisiau rhywbeth. Buaswn wedi gwerthfawrogi clywed sylwadau'r vicar ar y darlleniadau a'i cysylltu gyda'n cyfnod ni a'n sefyllfa ni heddiw. Falle dylswn ni roi chydig o gefndir Eseia, rhag ofn nad ydych chi'n sicr. Eseia fab Amos, yn byw yn Jerusalem yn yr 8fed ganrif cyn Crist. Ganddo wraig a 2 fab, a dyma'r ble mae'n mynd yn anodd i fi. Shear Iaswf a Maher Shalal Hasbas, oedd y meibion. Ystyr Eseia, fel y gwyddwch chi siwr o fod, yw mae Duw yn achub. Ac nid yn unig dyna oedd ei obaith personol, ond hefyd ei obaith am y genedl yr oedd ef yn ei garu. A buom proffwydo am ryw 20 mlynedd o'r flwyddyn 740 cyn Crist ymlaen. Nawr,
I roed fatha bachyn i'r ychydig sylwadau sydd gennau rannu bore yma, hoffwn i rannu 3 P mwyn helpu chi i gofio rhywfaint o'r hyn dwi'n ceisio cyfleu. Yn gyntaf, pechodau addolwyr Juda. Yn ail, penderfyniadau'r anoeth y bechgyn. Ac yn drydydd, parodrwydd Duw i faddau. Yn gyntaf, pechodau addolwyr Juda. Wrth ddarllen llyfr y proffwyd Eseia, ni'n clywed drosodd a throsodd am pechodau trigolion Juda, sef dyheudi'r gwlad Israel, Galilea yn y top, Samaria yn y canol, a wedyn Juda tua'r gwaelod. A mae Eseia mynd ati i gyhoeddi neges Duw yng ngwydd y pobl oedd yn meddwl eu bod nhw'n well na neb arall. O'n nhw'n meddwl bod nhw'n gyfiawn. A mae Eseia yn y benod yma, ym mhenod 1 adnod 10, yn cyfeirio atyn nhw fel pobl Sodom a Gomorra. Ni wedi clywed am hwnna o blaen, do. Ni'n clywed am Sodom a Gomorra yn llyfr Genesis. Oedd y trefi yma ddim wedi bodoli ers canrifoedd. O'n nhw'n enwog am ddrygioni, am aniwroldeb eu pobl. Ac oherwydd eu pechodau, oedd Duw wedi chwalu'r lle. Ath y lle ar dân mwy na thebyg. A dyma sut mae Eseia yn cyfeirio at addolwyr y deml yr adeg yma, fel arweinwyr Sodom a Gomorra. Bod nhw'n mynd i'r deml yn ddyddiol, yn ffyddlon i'r pethau. Yr hyn oedd nhw'n wneud yn y deml oedd yn anghywir. Yn aberthu anifeiliaid. Doedden nhw ddim yn gyfiawn. Ac yn ôl yr haneswyr, aberthwyd niferoedd enfawr o anifeiliaid yn ystod cyfnod yr Hen Testament. Yn gobeithio nad oes vegetarians neu vegans yma, oherwydd mae'r ffaith nesaf yn mynd i'ch ysgwydd chi. Pan gysegrwyd teml y brenin Solomon yn y flwyddyn 960 cyn Crist, aberthwyd 22,000 o wartheg a 120,000 o ddefaid mwyn plesio Duw. A dyma, yn ôl Eseia, oedd eu pechodau nhw. Ystyr gwreiddiol y gair pechod, dyn ni'n clywed o dyddiau yma, mor aml, ystyr gwreiddiol y gair pechod yw methu'r nod. Ac mae'n perthyn i'r fyd saethyddiaeth, archery, pan ych chi'n methu y bullseye. Chi wedi pechu, methu'r nod, methu llygad y tarw os hoffech. Ac yn i gyd, pob yr un ohonom yn euog o fethu'r nod mewn bywyd. I ni'n oll yn euog o fechu os hoffech chi. Ac nid yw aelodau selog o gapeli ac eglwysi yn eithriad. Ond mae o'n bwysig ein bod ni yn ceisio anelu. Ac wrth ddod i oedfa ar y Sul, ni'n ceisio ailgyfeirio ein saith i anelu at y nod. Mae Duw yn ceisio addolwyr sydd yn ei addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Oedd llwyddiant economaidd yn bwysicach i bobl yng nghyfnod Eseia. Oedd o'n bwysicach na'r bobl tlawd oedd yn dioddau. Ac oedd Duw wedi gwrthod ei haddoliad. Yn ôl canlyniadau cyfrifiad 2021, mae llai na hanner phoblogaeth Cymru bellach yn ystyried eu hunain yn Gristnogion. 43.6%. Y canran is nag ar draws Cymru a Lloegr yn gyffredinol gyda llaw. Dyma'r tro cyntaf erioed i Gristnogion gael eu cofnodi'n swyddogol fel lleiafrif yng Nghymru. A'r hyn sy'n ryfeddol yw bod gostyngiad wedi bod yn gyson ar draws y 2 gyfrifiad diwethaf, gan ostwng rhyw 14 neu 15% bob 10 mlynedd. Does dim arwyddion o adferiad. Felly mae denu fel Cristnogion llawer o waith i'w wneud, mwyn denu pobl yn ôl i'r eglwys. Ond gai bwysleisio fan hyn, mae safon y bobl sydd yn bwysig.
Oedd llwyth yn mynd i'r deml yn ystod cyfnod Eseia, ond doedden nhw ddim yn gyfiawn. Mae rhaid i ni ceisio addolwyr sydd yn addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Nawr, chi'n watcho be chi'n gwylio neu yn darllen ar y cyfryngau cymdeithasol, ond mi nes i weld y ddyfyniad yma rhyw bythefnos yn ôl, a dwi ddim yn gallu dweud os yw'n wir neu beidio, wi'n gobeithio nad yw'n wir, ond dwi ddim yn synu chwaith. Dyma beth allan i. If you're paying $100 million for Super Bowl ads to convert people to Jesus, instead of housing the homeless, you're reading the wrong book. If you're paying $100 million for Super Bowl ads to convert people to Jesus, instead of housing the homeless, you're reading the wrong book. Mae'r proffwyd Meica yn ateb y cwestiwn, beth ddylai ymateb i bobl fod i gariad Duw? Sut dylwn ni ymateb i gariad Duw? Yn gyntaf, mae'n dweud by'r hyn na ddylech chi wneud. Dyma beth ywed. Sut allai dal i'r arglwydd? Be sydd gen i'w gynnig yw wrth blygu addoli y Duw mawr? Ydy aberthau i'w llosgu yn ddigon? Y lloi gorau i'w llosgu'n llwyr? Fyddai 1000 o hyrdod yn ei blesio, neu afonydd ddiwedd o olew o lewydd? Ddylwn ni aberthyf y mab hynaf yn dal am wrthryfela? Rhoi bywyd fy mhlentyn am fy mhechod? Dyna'r cwestiynau mae'n gofyn. A wedyn mae'r ateb. Na. Mae'r arglwydd wedi dweud beth sy'n dda. A beth mae eisiau gennych ti? Hybu cyfiawnder. Bod yn hael bob amser. A byw yn wilaidd ac yn ifydd i Dduw. Dyna y mae'r arglwydd yn ceisio. Hybu cyfiawnder. Bod yn hael bob amser. A byw yn wilaidd ac yn ifydd i Dduw. Ac onid yw'r Iesu dweud rhywbeth yn debyg yn ei bregaeth ar y mynydd, pan mae'n dweud, byddwch yn ofalus ei beidio gwneud sioe o'ch crefydd, mwyn i bobl eraill eich gweld chi. Os gwnewch chi hynny, chewch chi ddim gwobr gan eich tad yn y nefoedd. Pechodau, addolwyr Jerusalem, pechodau ni. A wedyn, yr ail yw penderfyniad y bechgyn, neu penderfyniad anoeth y bechgyn. Hanes cyfarwydd, wrth gwrs, y mab afradlon. Uwch ben y darlleniad yn Luc 15, dab y mab colledig o'r teitl. Yn falle ystyried mae dabeg y meibion colledig dylai fod. Oherwydd oedd y ddau wedi gwneud penderfyniadau anoeth, os meiddiau dweud. Y mab ifanca yn cymryd ei etifeddiaeth a thrwy gwneud hynny yn codi cywilydd ar y teulu. Mwyn derbyn yr arian, byddai'r tad wedi gorfod gwerthu rhan o'r tir, rhan o'r ffarm. Tir a fyddai mwy na thebyg wedi bod yn rhan o'r rhan o etifeddiaeth y teulu ers pwy a wyr, canrifoedd. A wedyn, nath gamgymeriad gyda'r hyn nath o gyda'r etifeddiaeth. Aeth yn syth i fwynhau ei ryddid. Mae'n gadael cartref ei rieni ac yn mynd i wlad bell mwyn byw mor bell a sydd yn bosibl o lygaid craff ei dad. Ac mae'n gwastraffu'r cyfan. Gwastraffu'r cyfan ar fyw yn afradlon. Oedd e wedi ffoi mwyn bod o tu allan i gylch dalanwad ei dad ac i fod yn rhydd ac i fod yn annibynnol. Sef y neges o'n i'n ceisio cyfleu'r plant sbor yma, pa mor bwysig yw gwrando ar fwy thineb rieni. Ac wedyn mae yna ddyrchuneb yn dos. Wel, mae yna ddwy ddyrchuneb. Mae'n rhedeg allan o arian, a mae yna newyn. Double-trouble. Ei fai ef yn llwyr oedd y cyfan, wrth gwrs. Yr un gyntaf o leia. Ond nid ei fai ef oedd y newyn chwaith. Ond yn sicr cynyddodd hynny at ei anawsterau.
Byddai pobl a fyddai wedi gallu helpu gynt, oherwydd eu hamgylchiadau nhw bellach ddim wedi gallu helpu allan. Felly bydd y dyn ifanc yma mewn eisiau. Ac o dim amdani felly, ond cymryd swydd oedd yn atgas i bob iddew, gofalu am y moch. Fel y gwyddwch, oedd y moch yn aflan yn ôl llyfr y Leviticus. Ac oedd rhaid bod dyn mewn sefyllfa ofnadwy, sefyllfa enbyd, os oedd am ystyried y swydd yma. Y canlyniad o wneud penderfyniadau anoeth. Wrth i ni ystyried penderfyniad anoeth yr ail frawd, mae'n werth cofio'r Iesu adrodd y ddameg hon ar gyfer y Phariseiaid. Y bobl hynod grefyddol, y bobl oedd yn meddwl bod nhw'n well na neb, pobl falle fel yr hyn sydd yn llyfr Eseia. Byddai'r Phariseiaid caled hunangyfiawn wedi cael ein hawdd iawn i eniaethu, nid gyda'r mab oedd wedi mynd yn afradlon, ond y mab arosodd adre, yr un da, y goody two shoes. Y brawd oedd tu allan, yn dod adref, ac yn cael ei groesawu mewn i'w ledd, ond yn gwrthod. Dyma'r brawd oedd eriod wedi crwydo. Siŵr o fod, ar ôl diwrnod hir o waith wedi blino, yn llwglyd, ond yn penderfynu aros tu allan. Yn pwdi. Oedd popeth oedd ei angen yn y tŷ. Ond roedd ei ddicter, ei falchder hunan gyfiawn yn ei gadw rhag heilioni a llawenydd bwrdd y tad. Neges y ddameg hon yw bod Duw yn croesawu pechaduriaid. Croesawu pechaduriaid sydd yn edifarhau. Ac mae'n cynnig iddynt o'i helaeth drygaredd. O trigolion Juda am weithio'n galed, ymddangos yn ddiwiol a berthu anifeiliad diri mwyn ceisio ennill ffafr gan ei tad yn y nefoedd. A fel mab hynaf y ddameg, oedd e'n meddwl ei bod nhw'n special yng ngolwg Duw. O'n nhw'n credu bod nhw'n heiddi gwobr am ei ffyddlondeb. Just fel oedd y mab hynaf yn credu fod yn heiddio'r llodd wedi besgu ar gyfer ei wledd ef. Felly pechodau pobl Juda, penderfyniad anoeth y bechgyn, ac yn olaf ac yn fyr, parodrwydd Duw i faddau. Un o'r adnodau sy'n cael ei golli'n rwydd yn hanes dameg y mab colledig yw'r ffaith fod y tad yn rhedeg pan mae'n gweld y mab yn dychwelyd. I ni heddiw, dydy hynny'n golygu braidd dim. Dyn yn rhedeg, so what? Ond oedd ei ddewon yn y cyfnod ddim yn rhedeg. Pe bain rhedeg, byddai'n rhaid iddo godi ei diwnig fel na byddai'n baglu, ac oherwydd hynny byddai'n dangos ei goesau noeth. Ac yn y ddiwylliant hwnnw, oedd yn waradwyddus ac yn gywilyddus i ddyn Iddewig i ddangos ei goesau. Ond oedd dim ots yn y tad yma. Oedd o mor falch o weld ei fab yn dychwelyd. Mae'n ymdrech i gyrraedd ei fab cyn i'r gymuned i gyrraedd o, a'i wawdio am golli'r cyfan, roedd o'n mynnu ei gyrraedd yn gyntaf. A'r mab yn edifarhau. A'r tad yn agor ei freichiau i dderbyn ei fab. Ac o'n i dyna wnaeth yr Iesu ar Galfaria. Agor ei freichiau mwyn ein derbyn ni. Fe roes ei ddwylo pyr ar led, fe wisgodd goron thraen mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn. Fel hyfryd liain main. Pechodau Juda, penderfyniad anoeth
y bechgyn. Parodrwydd Duw I faddau. Nes I awgrymu ar ddechrau'r sylwadau yma bod yr oedfa yn St Martin in the Fields yn lacking oherwydd nad oedd na bregaeth. Oedd rhywbeth ar goll. Wedi dweud hynny, mae'r ffaith bod fi wedi mynd I oedfa lle nad oedd esboniad o'r ysgrythyr wedi wneud I mi feddwl fwy am yr hyn a glywais. A chanlyniadau'r hyn o'n i'n meddwl am yw'r hyn wedi rannu heddiw. Dwi jyst yn gobeithio nad ydych chi'n meddwl y byddai'r oedfa hon wedi bod yn well heb bregaeth. Mwyn ei enw. Amen. 598 yw'r emyn olaf. Ysbryd y gorfoledd turdyn caloni. Fe ddaw can i'n henaid wrth dy adnabod di. Cyfaredda'n hysbryd a llawenydd byw, nes i'n lwyr feddiannu cyfoeth mawr ein Duw. Ac yn y blaen, 598. Cariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll o'r awr hon a hyd byth. Amen.